Your Excellency, Prime Minister Masroor Barzani, other distinguished members of the Kurdistan Regional Government and Iraqi Kurdistan Region Presidency, a Waratan Bash. It's my pleasure to welcome all of you here today to celebrate the special bond between the people and governments of the Iraqi Kurdistan region and the United States of America. برئيس كاغ مسرور بارزاني سرك حكومة يريم كردستان عندما تري حكومة يريم كردستان وسرك يريم كردستان زور خوش حالم بخيرات انتم كم رول لقل مان كوبون توبوا هنگ جران ببوني بيوندي تايبتي نوان حكومة يريم كردستان وولايات متحدة أمريكا. The last time many of you were here in this location was for the groundbreaking ceremony on July 6th, 2018. زاری رابردو که زور لیوال لیربون لششی تموزی 2018 بریتی بو لدانانی بردی بناغی درست کردنی قنصلخانه امریکا لیره. And at that time all of this was nothing but an empty field. این هیچ نبود زگای لزویه کی بطاط. 2 years have now passed and today the field is empty no more. و دو سالته پری و اساس زویه که چیتر به بطالی نبینن. We have been very hard at work and we even worked through the pandemic. And today we are very proud to say that we have reached an architectural milestone. This morning we finished pouring the very last of the concrete. و زور خوشحالم که بلم امرو اما بنا کردنی هیکلی قنصلخانه من تواو کردوا و ام بیانیه دو بشی کنکریت من لیرا دروست کردوا. That means that today, on September 22nd, 2021, we can say, for the very first time, the new consulate is structurally complete. Thank you for celebrating this milestone with us. امجمانه و ساعتوان رای بگین امرو 22 ایلولی 2021 بو یکم زار دروست کردن و بنا کردنی هیکلی بالاخانه قنصلخانه توا و زور سپاسانکم بو ام بونه تایبته کلیره لگل مانا کوبونه توا. The United States consulate sits in the shadow of the beautiful Safin mountain on this beautiful land. قنصلخانه گشتی امریکا لسر ام ارز قشنگا لدامینی شاخی سفین دبت. The consulate is now almost 60% completed, and we are proud that we have been able to provide good jobs to so many people from the Kurdistan region. Over 600 people are working to help us finish this project. ئێستا دروستکردنی باڵەخانەکە نزیکەی لە سەدا 60 تەواو بووە و ئێمە زۆر سەربەرزین کە توانیمانە کاری زۆر بۆ خەڵکێکی زۆری هەرێمی کوردستان دابین کەین لێرە بۆ دروستکردنی باڵەخانەکەمان نزیکەی 600 کەس کاریان تیا کردووە. We've now poured over 75,000 cubic meters of concrete, and we've installed close to 10,000 tons of steel beams. 75,000 متر چوار گۆشە چیمنتۆ و نزیکەی 10 تۆن شیشمان بەکارهێناوە. And when the consulate is 100% complete in 2023, it will represent the best in American architecture, engineering, technology, environmental sustainability, and construction. وكاتك بالاخانه قنصلخانه ل 2023 بتواضي تواض دبت نوندناتي هر باشرينكاني امريكا دكاد لديزاين واندازياري وتكنولوجي وجينغ دوستي وبناكاري. The consulate will be LEED certified. LEED certification is the most widely used green building rating system in the world. قنصلخانه كمان بروانامي ليدي دبد و بروانامي ليد يكك لهرا بالاترين و پرباوترين سيستمكاني جيهان بو بالاخانه جينغ دوستكان. LEED certification means that we are building a healthy, highly efficient and cost-saving green building that will be a globally recognized symbol of sustainability achievement and leadership right here in Erbil. بروانامي ليد معناوه ما بالاخانهيكي زور تندروست و استبرز و باستبرز ليره بنا دكين كنشاني دان پيدانن لاسي جياني دا بو بدسكوتوي و رابراتي ليره لهولير. We are so proud the new consulate will be at least silver LEED certified, and every day our great construction team is looking for ways to improve upon that. اما خوشحالين كبالخانه قنصلخانه كمان سيلفا بروانامي سيلفا ليدي دبت
و تیمەکەمان لێرە ڕۆژانە بەردەوام کار دەکەن بۆ زیاتر بیناکردن لەسەری. We're going to even install a significant number of solar panels, sufficient enough to generate 15% of the electricity that this consulate will require. و لەگەڵ ئەمەشدا ئێمە دەست دەکەین بە دانانی سیستەمی وزەی خۆر کە نزیکەی 15% وزەی بەکارهاتووی قونسوڵخانەکە دابین دەکات. And needless to say, we're all looking forward to moving in here in 2023. و ئێمە چاوەڕوانین لە ساڵی 2023دا قونسوڵخانە بگوازینەوە بۆ ئێرە. But I must say one more important thing about this consulate, and perhaps it's the most important thing. و مەوێ شتێکی تری گرنگ لەسەر قونسوڵخانەکە بڵێم لە ڕاستیدا شتێکە لە هەموو ئەوانتر گرنگترە. This United States consulate will be big. ئەم قونسوڵخانەیە گەورە بێت. Really big. و زۆریش گەورە بێت. How big? چەند گەورە بێت؟ 206,000 square meters. And this is what's important. That means the United States Consulate General in Erbil will be the largest consulate in the world. 260 متری چوارگۆشە بێ مەژمانەی وایە ئەم قونسوڵخانەی کە لێرە دروست دەکرێت گەورەترین قونسوڵخانەی ئەمریکایە بێت لە سەرانسەری جیهاندا لێرە. Why is the United States building the largest consulate in the world? ئەگەر بپرسین بۆچی ئەمریکا گەورەترین قونسوڵخانە لێرە دروست دەکات؟ Why are we building the largest consulate in the world in Erbil? بۆچی گەورەترین قونسوڵخانە لێرە لە هەولێر دروست دەکەین؟ The reason the United States is building the largest consulate in the world in Erbil is that the United States and the Kurdistan region, we need room to grow bigger. هۆکارەکەی ئەوەی کە ویلایەتە ئەمریکا گەورەترین قونسوڵخانە لە سەرانسەری جیهان لێرە لە هەولێر دروست دەکات ئەوەیە کە پەیوەندی دوولایەنەی نێوان ئەمریکا و هەرێمی کوردستان پەیوەندی بە شوێن و ژینگەیەکە بۆ گەشەکردن. This consulate will be a tangible sign in concrete, steel, and reinforced glass of the long-term commitment the United States has to the Kurdistan's region's government and its people. ئەم باڵەخانەی قونسوڵخانەیە هەر لە ڕووی کۆنکرێتەکەیەوە و شوشە و ئەو کەلوپەلانەی کە تیا بەکارهاتوون دەبێتە ئاماژەیەکی زۆر بەرجەستە بۆ پابەندی درێژخایەن و دوورمەودای حکوومەتی ویلایەتە ئەمریکا بۆ خەڵک و حکوومەتی هەرێمی کوردستان. The consulate will be a landmark for those who drive along 150-meter road and a reminder that the United States is present, that the United States is resolved, and that the United States is staying in the Kurdistan region and Iraq. باڵەخانەی قونسوڵخانە بێتە نیشانە و ئاماژەیەکی زۆر بەرجەستەکراو بۆ ئەوانەی کە بە شەقامی 150 مەتریدا دەڕۆن بۆی بە بیریان بێتەوە کە ویلایەتەکانی ئەمریکا لێرەیە بوونی هەیە و زۆر پابەندی هەیە و لێرەش دەمێنێتەوە. We believe the United States of America and the Kurdistan region are better together. ئێمە پێمان وایە ئەمریکا و هەرێمی کوردستان باشترن کە بەیەکەوە بن. The United States contributes to the stability of the Kurdistan region and Iraq, and we intend to partner with the Kurdistan regional government and its people to build a stronger and more prosperous Kurdistan region within a unified and federal Iraq. بوونی ویلایەتەکانی ئەمریکا هاوکارە لە هێنانەکانی سەقامگیری لە عێراق و هەرێمی کوردستان و ئێمە نیازمان وایە کار بکەین لەگەڵ خەڵک و حکوومەتی هەرێمی کوردستان لە بنیادنانی کوردستانێکی بەهێزتر و خۆشگوزەرانتر لە چوارچەوەی عێراقێکی یەکگرتوو و فیدراڵدا. The United States' presence in the Iraqi Kurdistan region brings benefits and stability. بوونی ئەمریکا لە هەرێمی کوردستاندا سوودی هەیە و سەقامگیریش لەگەڵ خۆی داهێنێت. And of course, Americans and the people of the Kurdistan region have a special relationship that goes back decades. بەدڵنیاییەوە خەڵکی ئەمریکا و هەرێمی کوردستان پەیوەندێکی زۆر تایبەتیان هەیە کە بۆ چەند دەیە لەوە پێشەگەڕێتەوە. So even as we look forward, it's important to also look backwards and to remember. لە کاتێکدا ئێمە ڕوو لە داهاتوو لە ئاسۆین و پێویستە کات جار سەری ڕابردووشمان بکەین. We will always remember 1991 when the United States and our allies sponsored a safe haven in northern Iraq, where a no-fly zone kept the Kurds and other inhabitants of the region safe.
ئێمە هەمووان بیرمان دێ لە ساڵی 1991 ویلایەتەکانی ئەمریکا بە هاوشانی لەگەڵ هاوپەیماناندا ناوچەی ئارام و ناوچەی دژەفرینیان دروست کرد کە بووە پاراستنی کوردەکان و دانیشتوانەکانی تری ئەم هەرێمە. That American safety provided the fertile ground from which a beautiful and autonomous Kurdistan region could grow. ئەم سەقامگیری و ئاسایشەی کە بە ناوچەی ئارام ئەمریکا دابینی کرد بۆ هەرێمی کوردستان بۆ ژینگەیەکی لەبار بۆی هەرێمی کوردستانی تیادا دروست بێت و گەشەش بکات. And while America patrolled the skies above over the years that followed, it was the people below in the Kurdistan region that were holding elections, that were setting up their own social services, that were educating their children in Kurdish and other local languages. لە کاتێکدا لە ساڵانی دوای ئەوە کە ئەمریکا ئاسمانی هەرێمی کوردستان بەپاراز ئەوە خەڵکی هەرێمی کوردستان بوون بەردەوام بوون لە ژیان و ئەنجامدانی هەڵبژاردن پێشکەشکردنی خزمەتگوزاریەکان فێرکردنی منداڵەکانیان بە زمانی کوردی و زمانەکانی تری هەرێمەکە. We remember 2005 when Imam Jalal, the first president of post-Ba'ath Iraq, visited President Bush in the White House. ئێمە بەبیرمان دێ لە ساڵی 2005دا یەکەم مام جەلال کە یەکەم سەرۆکی دوای ڕژەمی بەعس بوو سەدانی سەرۆک بۆشی کرد لە کۆشکی سپی. And after their meeting they did a press conference together in the East Room. و لە دوای کۆبوونەوەکەیان کۆگرەیەک ڕۆژنامەنووسیان کرد لە کۆشکی سپی لە ئیسروم. And at the end of the press conference, President Talabani called on a journalist from the Voice of America, and the journalist was Kurdish. و لە کۆتایی کۆنگرە ڕۆژنامەنووسەکەدا مام جەلال پرسیاری لە ڕۆژنامەنووسێک وەرگرت کە ڕۆژنامەنووسی دەنگی ئەمریکا بوو و کوردیش بوو. The journalist asked his question in Kurdish, and President Talabani responded in Kurdish. ڕۆژنامەنووسەکە پرسیارەکەی بە کوردی ئاراستە کرد و مام جەلالیش بە هەمان شێوە بە کوردی وەڵامی دایەوە. That was the first time a head of state spoke the language in the White House, and it was heard around the world. ئەوە یەکەم جار بوو سەرۆکی وڵاتێک بە زمانی کوردی لە کۆشکی سپی قسە بکات و هەموو جیهانیش گوێی لێبێت. We remember when ISIS threatened the Kurdistan region, Iraqi Kurdish Peshmerga were instrumental. And with American air power, we worked together to stop the offensive and to keep them out of Erbil. بەبیرمان دێ کاتێک داعش هەڕەشەی لە هەولێر کرد هێزە پێشمەرگە ئازاکان زۆر ڕۆڵی سەرەکیان بینی و بە هاوکاری هێزی ئاسمانی ئەمریکا ئێمە هێرشەکانمان تێکشکاندن و نەمانێشت نزیک بنەوە لە هەولێر. As a result, Kurdish heroism gained global legitimacy and popularity. و لە دەرەنجامیشدا پاڵەوانانی کورد واتە پێشمەرگەکان ڕەوایەتی جیهانی و ناو سەدای جیهانیان بەدەستێنا. Today we have thousands of Kurdish Americans living in the United States, including 11,000 in Nashville's Little Kurdistan, and 26,000 American citizens living here in the ئێستا Kurdistan بە region. هەزاران کورد لە ئەمریکا ئەژین 11,000 کورد لە ناشڤیل ئەژین کە پێی دەوترێت کوردستانی بچووک و 26,000 خەڵکی ئەمریکیش لە کوردستان ئەژین. We must build the biggest consulate in the world right here, because I believe more than ever that the special bond between the United States and the people of this region will endure, and our partnership needs room to grow. ئێمە پێویستەکات گەورەترین قونسوڵخانە لە سەرانسەری جیهان لێرە دروست بکەین لەبەرەوەی پێم وایە پەیوەندی تایبەتی نێوان خەڵکی هەرێمی کوردستان و حکوومەتی ئەمریکا دوورمەودا و درێژخایەنە لە هەر کاتێک زیاتر و ئەو پەیوەندیە پێویستی بە ژوور و شوێنێکی تایبەتە بۆ گەشەکردن. As we look to the future, today the United States is assisting Kurdish partners to reform the Peshmerga. لە کاتێکدا ئێمە ڕوو لە ئاسۆ و لە داهاتووین حکوومەتی ئەمریکا یارمەتی هاوڕێ کوردەکانمان دەکات بۆ چاکسازی ئەنجامدان لە ریزەکانی پێشمەرگە. We have provided over $250 million in military assistance in recent years, military equipment, and training. And as a result, the courageous Peshmerga soldiers who helped repel ISIS are now in a better position to secure this region for generations. ئێمە نزیکەی 250 میلیۆن دۆلارمان لە هەماهەنگی ئەمنیدا تەرخان کردووە بۆ ڕاهێنان و دابینکردنی کەلوبەل و پێداویستی بۆ هێزەکانی پێشمەرگە و لە دەرەنجامیشدا هێزە پێشمەرگە ئازاکان ئەوانەی یارمەتی تەکشکانی داعشیاندا ئێستا لە مەکانەتێکی بەهێزتردان بۆ پاراستنی ئەم هەرێمە بۆ ناوەکانی داهاتوو.
The United States is convinced that a more unified Peshmerga means a stronger and more unified Kurdistan region and a better Iraq, and there's much more we hope to do. ئەمریکا قەناعەت و بڕای وایە کە هەتا هێزی پێشمەرگەیە گرتووتر بێت واتە هەرێمی کوردستان بەهێزتر و یەکگرتووتر دەبێت و عێراقیش باشتر دەبێت و ئەوە شتەیە ئێمە مانەوێت بیکەین. But our relationship is not based on security alone. It's much broader. And our work includes areas that matter to the people of the Kurdistan region in which the United States and the Kurdistan region share common interests. هەماهەنگی و کارە بەیەکەوەیەکانمان تەنها لە چوارچەوەی ئەمن و ئاسایشان نییە بەڵکو زۆر شتی و بابەتی تری گرنگ دەگرێتەوە کە بۆ خەڵکی ئەمەرێمە گرنگن و ئەمریکا و هەرێمی کوردستانیش بەرژەوەندی هاوبەشیان تیایدا هەیە. These include economic growth, fighting the pandemic, countering corruption, preserving the Kurdistan region's amazing cultural heritage, protecting the environment, and strengthening education, healthcare, and the rule of law. ئەو خاڵانەش کە بەرژۆنی با و هاوبەشمان تیانەیە بریتە لە زیاتر گەشەپێدانی ئابووری ڕوبەڕووبوونەوەی پەتای کۆرۆنا ڕوبەڕووبوونەوەی گەندەڵی و پاراستنی شوێنەوارە کەلتوریە ناوازەکانی هەرێمی کوردستان بەهێزکردنی کەرتەکانی تەندروستی و خوێندن و ژینگە پارێزی و سەروەری یاسا. The United States is the largest humanitarian assistance donor to the Iraqi Kurdistan region and Iraq. Our funding provides shelter, healthcare, emergency food assistance, services to protect women from violence, and water, sanitation, and hygiene services. حکوومەتی ئەمریکا گەورەترین بەخشەری کۆمەکە مرۆیەکانە بۆ عێراق و هەرێمی کوردستان و کۆمەکانی ئێمە دەبنەوەی دابنکردنی پەناگە و خۆراک و پێداویستە تەندروستیەکان و هەروەها یارمەتی بۆ ئەو ژنانەی کە ڕوبەڕووی توندوتیژی دەبنەوە. The United States stands with the Kurdistan region in the fight against the pandemic. We have donated over 70,000 Pfizer vaccines to the Iraqi Kurdistan region, and we hope to do more. حکوومەتی ئەمریکا شان بەشانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان ڕادەوەسێت بۆ ڕەبوونەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنا و ئێمە نزیکەی 75,000 ژەمە ڤاکسینی فایزەرمان پێشکەش کردووە و زیاتری ژەکەین. We funded the establishment of a isolation unit for COVID-19 patients in Dahuk. ئێمە کۆمەکمان دابین کرد بۆ دامەزراندنی یەکەی زیاکردنەوەی نەخۆشەکانی کۆرۆنا لە دوهۆک. We donated ambulances to the Kurdistan Regional Government's Ministry of Health. ئۆتۆمبیلی فریاگوزاری و ئیسعافمان دابین کرد بۆ وەزارەتی تەندروستی هەرێمی کوردستان. We gave refrigerator trucks to the Suleimania Health Directorate. و هەروە ئۆتۆمبیلی ساردکەرەوەمان بۆ گواستنەوەی داودەرمان بۆ پارێزگای سلێمانی دابین کرد. The United States does this so that the Iraqi Kurdistan region's brave medical professionals can safely give patients the best care possible. ئێمە هەموو ئەوانە دەکەین بۆ ئەوەی کارمەندە تەندروستی ئازاکانی هەرێمی کوردستان بتوانن باشترین چارەسەری تەندروستی بۆ نەخۆشەکانیان پێشکەش بکەن. The United States firmly believes that the private sector is the true engine of economic growth. حکوومەتی ئەمریکا هەروەها پێی وایە کە کەرتی تایبەت بزوێنەری سەرەکی گەشەی ئابووریە. And we aid the business sector and we help small businesses to grow in Kurdistan. ئێمە یارمەتی کەرتی بزنس و بازرگانی دەدەین و هەروە یارمەتی پرۆژەی بچووکیش دەدەین. In 2021, the consulate's great United States Agency for International Development supported more than 50 startups in the Kurdistan region to help young people start and expand their businesses. تەنها لە ساڵی 2021 تیمی چالاکی ئاژانسی ئەمریکی بۆ گەشەپێدانی نێودەوڵەتی کۆمەکی زیاتر لە 50 پرۆژەی بچووکی کردووە بۆ یارمەتی گەنجامدات کار بدۆزنەوە و پرۆژەکانیان دەست پێ بکەن و فراوانیشی بکەن. It was the United States, for example, that helped Lazoo, the popular food delivery service, to secure capital and expand their services. ئەوە حکوومەتی ئەمریکا بوو یارمەتی بۆ نمونە لێزوویدا کە کۆمپانیایەکی گواستنەوە و گەیاندنی خۆراکە بۆی دەست بە پرۆژەکەیان کەن و خزمەتگوزارەکانیان فراوام بکەن. And the United States is helping to create jobs. We're employing 600 people from the Kurdistan region to build this very consulate. And we're also actively encouraging American companies to open franchises here and to expand and to work here. And with more American companies comes more and better jobs.
حکوومەت ئەمریکا هەروە یارمەتی دروستکردنی دەرفەت و هەلی کارەکات ئێمە نزیکەی دەرفەتی کارمان بۆ 600 کەس هێرمی کوردستان لێرە لە دروستکردنی ئەم باڵەخانەیەدا خسۆتە سەر کار و هانی کۆمپانیا ئەمریکیەکانە دەین بۆی لق و ئۆفیسیان لێرە بکەنەوە و تا کۆمپانیا ئەمریکی زیاتر لێرە بێت دەرفەتی کاری زیاتر دروستە بێت. With a bigger American consulate will come more commercial diplomacy and more trade. وە کە کۆنسڵخانەی ئەمریکا گەورەتر دەبێت و تەواو دەبێت دەکرێتەوە زیاتر کاروباری بازرگانی دیبلۆماسی و کاروباری ئابووری ئەنجام دەدرێت. The United States is working to make the lives of the people living in this region better. حکوومەتی ئەمریکا کار دەکات بۆ ئەوەی ژیانی ئەو خەڵکانەی کە لەم هەرێمە دەژین باشتر بکات. We recently announced that we would finance $250 million of the Cormor gas plant expansion project in the Kurdistan region. ئێمە لەم دواییانە لەم نزیکانەدا نزیکەی 250 میلیۆن دلارمان تەرخان کرد بۆ فراوانکردن و بەرەو پێشبردننی پرۆژەی گازی خۆرمۆر. American financing will increase access to clean and cheaper natural gas for electricity and industry for the people of the region. ئەو کۆمەکە ئێمە تەرخانمان کردووە دەبێتە مای دەستڕاگەیشتن بە غازی خاوێن و هەرزانتر بۆ کارەبا هەروەها بۆ پیشەسازی لە کوردستان. And for our journalist friends here in the audience tonight, here is a bit of news. Tonight I am proud to announce a new $1 million program dedicated solely to supporting the agricultural sector of the Kurdistan region. بۆ هاوڕێ ڕۆژنامەنووسەکانیشمان کەم شەو لێرن ئەمە هەواڵێکە ئەمەوێ پێتان ڕابگەێنن بە خۆشحاڵیەوە حکوومەتی ئەمریکا ئەمڕۆ زیاتر لە ملیۆنە دۆلاری تەرخان کردووە بۆ بەرەو پێشبردننی کەرتی کشتتوکاڵ لە هەرێمی کوردستاندا. The consulate's great United States Agency for International Development today will launch an agribusiness incubator and accelerator program that will help develop the agricultural sector in the Kurdistan region. ئەمڕۆ ئاژانسی ئەمریکی بۆ گەشەپێدانی نێودەوڵەتی ڕایدەگەیەنێت بڕیە و کۆمەکەی بۆ کەرتی کشتتوکاڵ لە هەرێمی کوردستاندا کە بریتێ لە بەرەو پێشبردن و بەهێزکردنی بازرگانی کشتتوکاڵی کە دەبێتە مای بەرەو پێشبردننی کەرتی کشتتوکاڵ لە هەرێمەکە. This 12-month program will promote local consumption of Kurdistan region agricultural products by building market links, and it will facilitate new public-private sector partnerships. ئەم پرۆگرامەی کە دابین دەکەین دەبێتە هۆیەوەی کە بەکارهێنانی بەرهەمی کشتتوکاڵی ناوخۆی لە نان خەڵکی هەرێمی کوردستانەوە زیاتر بێت و هەروەها پەیوەندی دروست دەکات لە نێوان کەتی تایبەت و گشتیدا. Americans respect the Iraqi Kurdistan region's history and culture, and we are devoting significant time, effort, and money to support the diverse religious and cultural heritage that exists in this region. هەرێمی کوردستان ڕێزی تایبەتی بۆ مێژوو و کەلتوری فرەڕەنگی هەرێمی کوردستان هەیە و ئێمە بڕێکی زۆر لە کات و پارەی خۆمان تەرخانەکەین بۆ ئەم شوێنەوارە مێژووی و دینیانەی کە لە هەرێمی کوردستانە هەن. We're proud to fund projects totaling more than $11 million that are preserving and restoring cultural heritage sites in Erbil, Suleimania, Dahuk, Babylon, and Mosul. ئێمە بە خۆشحاڵی و ڕایەگەین کە نزیکەی 11 میلیۆن دلارمان بە کۆی گشتی تەرخان کردووە بۆ نۆژەنکردنەوە و پاراستنی شوێنەوارە مێژووی کەلتوریەکان لە پارێزگاکانی هەولێر و سلێمانی و مووسڵ و دهۆک و مووسڵ و بابلۆن. It's the United States who is helping to restore the hammam in the Erbil citadel, the Yazidi temple in Lalish, the Badinan gate in Amidi, and the synagogue of Ezekiel in Shush. ئەوە حکوومەتی ئەمریکا و یارمەتی نۆژەنکردنەوەی حەمامی لە قەڵادا و دەرگای بادینان لە ئامێدی و هەروات مەزاری لە لێشی یەزیدیەکان و هەروە شوێنەواری جووەکان ئێزخیل لە سوش. It's the United States that is supporting the efforts of the Suleimania Museum and the Kurdish Heritage Museum to digitize and preserve cultural artifacts and train archaeologists in excavation so that your rich culture can be enjoyed by all for generations to come. ئەوە حکوومەتی ئەمریکا بوو کە کۆمەکی دابین کردو بۆ مۆزەخانەی سلێمانی بۆ ئینستیتیوتی کەلەپوری کوردی لە سلێمانی بۆ ئەوەی بەرهەمەکانیان بخەنە بە دیجیتال بکەن و بیپارێزن بۆ نەوەکانی داهاتوو هەروەها بۆ ڕاهێنان بە شوێنەوار ناسان بۆ دۆزینەوە و پاراستنی شوێنەوارە مێژوویەکان بۆ نەوەکانی داهاتوو. We invest heavily in education in the Kurdistan region because we believe the youth of this region are the future. ئێمە هەروەها زۆر بە قوڵی و بەرهێنان لە کەرتی پەروەردەکەین لەبەرەوەی پێمان وایە
گەنجان داهاتووی ئەم هەرێمەن. We're proud to send students to the United States, and we are proud to help local students, teachers, and staff. ئێمە خۆشحاڵین و سەربەرزین بە ناردنی خوێندکاران و قوتابیانی کورد بۆ ئەمریکا و بە یارمەتیدانی خوێندکاران و مامۆستایان و ستافی زانکۆ لۆکاڵەکان لێرە. We have supported many universities in the Kurdistan region, ئێمە یارمەتی زۆر زانکۆمان داوە لە هەرێمی کوردستان، including but not limited to the University of Suleimania, the University of Duhok, Salahuddin University, Erbil, the Erbil Polytechnic University, Halabja, Charno, and Garmin universities, Iraqi Kurdistan Regional Rural Universities, the University of Raprin and Rania, the University of Kurdistan, Hawler, Catholic University of Erbil, American University of Iraq, Suleimania, and American University of Kurdistan. و لەناو ئەو زانکۆیانەی کە یارمەتیمان داوان بریتە لە زانکۆی سەلاحەدین لە هەولێر، زانکۆی پۆلیتەکنیکی لە هەولێر، زانکۆی دوهۆک، زانکۆی ئەمریکی کوردستان لە دوهۆک و زانکۆی ئەمریکی لە سلێمانی، زانکۆی سلێمانی، زانکۆی چەرمۆ و هەڵەبجە و گەرمیان و ڕاپەڕین و زانکۆی ناوچە دوورەدەستەکان لە هەرێمی کوردستان، زانکۆی کاسۆڵێکیش. The United States does all of this work because we believe in the future of our relationship, and we believe that deepening our ties contributes to the overall stability and security of the Kurdistan region and Iraq. ئێمە هەمووەمانە دەکەین لەبەرەوەی باوەڕمان بە داهاتووی پەیوەندیەکانمان هەیە و پێمان وایە قوڵکردنەوەی پەیوەندیەکانمان دەبێتە هێنانەکایی زیاتر سەقامگیری و ئاسایش بۆ عێراق و هەرێمی کوردستان. My President Joseph Biden has said that a secure Iraq will lead to a secure Middle East, and that is in everyone's best interest. هەروەک سەرۆک بایدن وچێتی عێراقێکی ئارام دەبێتە مای ڕۆژهەڵاتێکی ئارام و ئەوەش لە بەرژەوەندی هەموو لایەکە. پابندی وڵایەتە یاگرتوەکان بۆ هەرێمی کوردستان و عێراق زۆر پتێوە و پاشا ڕۆژبان ڕوونەکە. وڵایەتە یاگرتوەکان هەڵبەشێکی متمانە پێکراو دامێنێتەوە بۆ هەرێمی کوردستان و عێراق. In closing, this year marks 10 years since we opened our consulate's doors. لە کۆتاییدا ئەم ساڵ دەیەمین ساڵە کە ئێمە دەرگای قونسوڵخانەمان بۆ یەکەم جار لێرە کردەوە. We've done so much in 10 years. و لە ماوەیەوە 10 ساڵەدا زۆر شتمان ئەنجام داوە. Soon we will open these new, larger doors. و لەم نزیکانەدا ئەم دەرگا گەورە تازەیە ژەکەینەوە. The largest consulate in the world will operate here in Erbil. گەورەترین قونسوڵخانە لە سەرانسەری جیهان لێرە لە هەولێر دەبێت. I know that we will do even more together because the United States and the Kurdistan region are better together. دڵنیام ئێمە توانین زۆر شتی تر بە یەکەوە بکەین لە داهاتوودا لەبەرەوەی ئەمریکا و هەرێمی کوردستان بە یەکەوە باشترن. زۆر سپاس.